Cov phooj ywg na, hnub no, ntawm no yog peb ci nqaij na, ci nqaij npuas na, ntxim qab kawg nkaus li. Ua, kub txhais. Veej koj muab, cov yawm mej tag veej tsa veej cawv huv veej tag huv no los. Kuv li kuv ci kuv noj xwb. Ntxim qab tas tas li na cov phooj ywg, daj ntxuv xwb nawb. Nab peb taug kiag tas tej nab puas muaj qhov txaj qhov txaj tab thooj nws nam tej hauv tej hauv sib xuab. Tau qhauv neeg. Veej cov ntse tib tsi ua. Tej noj mov mej tseem mus tsi na. Peb cov tso tsooj. Tsis kov. Mas tseem mus ntsuab tag kis no twb dlej laj ntau lus. Txwj mus ntxhab ntxuag lub. Tab yog no ntxhab yeem mus ntxhab ntxuag, tuaj tus ntxuag twb npom ib kiag qwj ntau dua, tab yus khaws ntev dua tab yus mus pum ib tug ntxuag no tau xaiv dua. Npla ka li ua saj ua xwb li. Deeg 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 tsis tso saum koj deeg. Kuv tsham no kuv ci kuv noj xwb xaj ntev. Kuv ci kuv noj xwb. Nyab kawg li. Khaum na mas Veej. Yuav yus tuaj phab tid. Txhua muaj ntxuav ti. No ib plag koj qhau hlo mus. Tus no me tsho. Na yog tseem ntxuv hoob cov tsis tau tuaj, tuaj tsis tau xav. Ntshe koj tus kub nyab tag lawm lauj. No koj muab tuav koj thoj ntsaig lus, koj thoj ntsaig lus ti ti lawm cov kws nws yuav tsum thoj los. Tau xav. Ua, koj tus, koj tus. Qab tas li cov phooj ywg. Kuv ntxhais tus no koj tsis tes muaj cov nyuag pab pab no so qhov cub. Xa xa lawm peb laim taws ua tau. Ua tsaug tsaug lawv ci lawv txhais los noj taag es. Leej twg nyob ntawd quaj ntxaws luaj. Koj txawj ua peb kuv txauj koj ntxeev lawm koj. Twb yog koj yuav xav nplawm koj nqaij deb. Tau los tau los. Mob mob. Kuv ntaus koj nqa las. Tsis koj cov naj sab ntxwv pem mas. Mus nrog kuv tas. Koj tsis nyam dlaab npaum yog npuv coj koj mus dlaab lub pas ntawd. Lub pas ntawd puas nyam? Mus nrog kuv tas tsis nyam. Nplawm koj. Koj tab no pas kuv tsis coj koj mus tsev lawm. Mus nyob twg tau? Nghe lời bố đi. Không nghe lời bố, bố lấy roi nhá. Ôi, ngon quá, ăn hết rồi. Nyob twg saum koj txoj tau nqe ab mus tom tej nplas nplas no nyab. Sab los yus. Plas kuv xuas tus pa lub qhov quav nyab. Zaj twg zaj, plas los nplawm. Ua, npuab muab xa mus tsev no los. Nyiam txhaj pauj na. Muab xa mus tsev tas npuab mam tuaj no. Chín rồi. Ntxim qab kawg. Ib pliag haib koj xav me mam no. Puas no? Nua không nua muối. Niam Vaj tuaj muab ntsev. Muab mas. Tab puas tau xav. Na, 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 le ib ntsis rau koj tus maiv yau mas. Zais kawg. Vaj, kuv noj taag lawm. Taag lawm, xyov npau suav lawm. Faib luag.